Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Wensakia emambi yabono litikoneli komi na isano na ibere omotienyi okane omwaka w'ekihubere nemerongo ebere nainye andonsi aso tutengerete litikoneli juma buka soa ime yomoroberio wensa kimatenga abange litikolia na litikolio mwalio liokogenda emeremo ase ewiki ase mwendate kuyale ni bene ase gotabokia ewiki asenchera ya bene asenchera yoka ora gukora ewiki ngwetera ase gotengera omoroberio wensakia emambia yabono turoyomo turababere tabetoko bali bwa elimo ime yomoroberio wensakia litera nekorokwa Joba Maangi Nigeria nenkorokwa Frida Kerubo mwanchi omurieli atogokwalingani bena somoroberio yiga wensakia bono mambia nogosemera wetunga kwa beri gokoboka buya no eroberete wekirano asobokora wiki yiga boka turababere batatu basoye somoroberio wensakia bono mambia kertogo kunyelenga nabokanda gusangana intwe ekerengereri kiago sopini location yage mambia bono yiga otumanyinga kayokugwati omoroberio yokorwa nyakwa kwa gosoase kibago kiago nyambono eroberete gochigosoro rotumanyingo na kioroberete litukeliga ria Friday so asensemeli mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Wego sangana ntwekerengeli kiago gweterasi namba yesimi ya 0792192834 elinde tobe tugo kumanya amangi amashabiki itonsipi korwa sorongorwa gusi korwa sechi county chonsi emerongene naisano naibere so ime yomoroberi wensakia bono mambia turabantu babere batatu togosoa igwika aganeria abasani bago gosaba iri bago litukoligia yakarori litukeliga ria Friday ani gotobwate ekintunda isato asomoroberi wensakia asentunde ntangani togokumanyaria gende tokokorekana aseboigo togokwali bagalia bene ryo gotuma makwani na gotura abantu baso asomoroberi iga wega sentunda ya kabere ni go togoso sensemeri ya magazeti kerto kumulikire gazeti ya Daily Nation abigo gazeti ya The Standard wega sentunda ya gatatu ni go kumira na nere Sarah Stanish yo gokoretera omoroberi bwe bwatoke Free Friday elinde kwa bakobo saba abatera kulikuwa go wanchete kwanya kwa bago kwegokia ase enyumba yago buno botambeto gatebanga mapema ndio best kono mwanchi umurigereria ulyo kwanike buna chibi cyane libyiria gukira sole asenchira yabene nere nyanchama Abigail abuna botambe koikatora so ase ringana kibungo keri tuko akatokurigereria egetabu kia Yohana eri tangani agosoma kwae isato oika kebungo kia kimerongo ebere nainye yebukuni ya otatebya emambe yabona iganga na bonsi abwatete amachikaye nigo bamenyete ime asare na ere ime asebare na nigo tuamanyire nga ere nigo amenyete ime asetore tuayamanyire kurwa ase omoika ori atoire nabongo irorera ngana bonsi abagwatete amachikaye nigo bamenyete imasare nere ime asebare na nigo tuamanyire nga ere nigo amenyete imasetore tuayamanyire kurwa ase omoika oria atoire
Manchi muri nigo engane gotosegetanga onye kubwatetie amachiko yo munguru anigo okonyaranga omenyire asore botambe igo nga elio ayobe gokwanya sairi baga abikagoswa asobugima bwabo oika obe gokubwatia amachiko nali arabiga komenya asore botambe nga kende yaskilira basiko gokora erenda bokonyaranga nwali meyago botambe nane kero nyasare meyago botambe ngonyorole nga ngokorare andonsi asogo chia kende gyansikilia sogokora okonyaranga nigo gotara nere botambe ngatenga einare segeto akorwa selingana asike bungo kielitko liarero bwakire byajo wakire buya Frida ya kiko abokire tembi yamboga tekegima locenga litko nigo lyabere gochaka asenchira yabene embe kunyako gusabuya buya mbura itayo nyinge bokendo batali bonge igere gati engane ko kinga litkulia lero litkuligelira chikoba lero Friday umeteri tukiria Friday nilio mogoko buka bakanyaranga yani abante babwate na ziyo gokore wiki na kitoko gotenga somoro bile wensakia eburu kunyo biri bye wiki ngima nigo togoko biroseriga iga ekero bili wensakia kitoko tenga anyokore nyomba gari kwanya gokwero beli yakeigo wakore tizi saine akero sara stani shaba swagari ayege ntoko koranga no commentario girioka wasu kichimesa anya kobwate fani koigorera endo yanya kobwaka ngora erebene abantu banata kuirobe ikegima koigontore kwebanga litkore juma anene mono imejoro kongo ruagusi elituko abantu bakogenda chinsemo chini au ase amatanga ase tobe tugutuma engora yitugochia ase bonsi banyorere ogwakwa no Siria no kunyoro na abamu abonganya sati abakobagata nabo igotwara obore nabo ngokwatoriri bagalia bene ime yomoroberio wensa kia boigo naye ko bagotuma ama bomba ona boigo gosanga na 20 TV ngoyotete otomere ngora ya ogotia sale elinde matenga okore mania na kubonto kinge jekerwa bosiri gona abantu ekerwa bosiri no yomino ekerwa yarangu muntu akore mia anali kunyaranga liberera akonyaliberera naye kwa botwara obore kuri Frida chimbo antirenga ni titobe to kugikeria anano mono chinga kicha matanga abantu mbara konyoranga ekara matanga are kenyoro ni ubate utase chinga chiabo bachi koragera dari ya matanga nyeno musubati onganya korugo ochi komenya sama tanga konyoranga nere bie nero kuruga gari ande karako gana maitenga kinkoruga yega bana bane mbakoragera isiko obaga oteya bana bane ninchi ngoruga kaiga matanga ya ninchi ende chef kabisa ya matanga aseiko munya gwechanda guta abana bacha bonsi bya bana saba bacha koragira matanga abana aba habu musigo ase omuchiyoyo osirire na bamwa ika yoko balemi mwabo musigo Frida tibandika ngora mangana ya Frida yaranga amaena arapangana buna ingo kore kanale na kitote atenga maite enchiro begete gali ya sekinyoro nerego determine nga ki okoe buli bagagali ya sekinyoro onkonyorole nga ekwabere kwa buli baganga ayena yogo chabotorugera gaiga samatanga lakini keto akwali bago torugere tali ngochiko bongie family yabo ekyagere litali enyangi twachagali igali nebirero tole igonga abantu bali benke gali mbabu atinguru cyo swaliko bachikomino bokuma twarare nga neli chuma no bate chinguru roseli abantu bali endagera ababange ko gukora genda mwabo kwanza tobwenda nibete kumabori genda mwabo roseli abana bagendagera yabo roseli no mugapo gendagera tigako nganye family yabo yonsipi watora gali kwa abantu bawo chikokoranga maito kwa kina ni bichembe sana bamaite ngonyale bega matanga gakoba era akora nganye budget ya mwaye ekora pungwa ora nganyo ora bero muchioli amatanga gako era chikukibere umanya koira na uchimwaye bantu mbabo soma igo bara kuanga sekenyoro igo chitabibu ne cheto go chigikirike mambi kyabonekera ko iruri bagali okuruga agali yakubugori enka yabo yonsibi kwa ere tagali onye ndiyale ko binyangiriri omugoko arona moragere kyagera bantu gali ngo chya bali koragera arona moragere onde tayura kubo lakini tebe naro
Kolende na wego fule na kalinga bonsi bakunganyi barako nyaranga mbali kujumatanga ali kolende abana babo tamakuru ase chinka bachikoragera matanga tari matango ka abana babe bakora kananga bakoragera sinyangi ase ngenchi yake bana batari kuigota ne bwenderete kuno mwiguli ko frida koranga omwiguli abwenderete habera kwelekinga entagera lere mwachinga kichionsi nali abana bataye bago tamakuru ase nkayao bakwanyoranga umuyiga noro kunyonke meyega ayini jabaro isafari ya bana barabo asense moye ndagera no mwana digere kera bageni baga chirenka gari sai no teba ngabano tetora abanga abana tokore abageni bagocha anyore ngamba akoro kagari abana kubaragiri bono igokore ande dia bageni bagocha ande banya gosiomeri abana barabo asendagera by the way mbali gochi bayigo tasendagera kolende ekerengo nkirora bego ku mwana ugo wigira mpaka soko nyoranga na wiga maigelio nyoranga wiga maigelio no gwende tobe kukurwa maige batebika itali kuya mwana kako kina gokunya kumuigo tikwanya kumuama chiko tebinga umwana one onjomba ondomini onderere mwana one yagotenga to basa tebete bwenereti na kwagenda uchaze emigende yonsi kwanya kuragira tali kuya tali masikani kero kidi mwana igo na konyoranga naende ko kotemete mate ko mwana nere koraro mwigure yo no temire kolene ko robatike tenchara niko bara bago soki kigima ase kinyorukeli baide abana bararo robaide na banga mugwato buamba tebwanye akonyaranga chimbwa nchiroro ayiri ko rusobo akonyaranga na cha sori ochukumubekere ndaya kote ndiko linchembya nonya kalinchara baide tago kunandangire likyagera maitenga nyina monyore ekine ikese oigo embwende nganite tokikeli mambia bono na basubati okonyoranga liya matangale sobo osobwiri maite obwiri mboro konyoranga nonya naye tebenga umuntu siriri ise osomwibuli obe osomusubati umwabo monjiro nganye ko ruseino ayende oraenda gali oraremi enkeri kosokonya abana bali babiri bagutiguma maiga ososere umusache obego komukonye kolendo obwiri mboro konyoranga bole obwale kigima musubati konyoranga matanga ndonsi asare ya ande ange yobwiri kolendo obwiri bwani obakakongana otiga abana bae tamati ninki bakoya timbandika kwa chimbwe chia sekinyo neli bakonyora yoko tameme chando kuraseka ateba igale rusa ya bene atanga kwanza mwanjandi kurase nyombe tikangonda arasuka ndolenga kimobosa baibo abanyaranga gose no musache nke yibono koja kumusiora nateba nako chinyalebe mbya kortanga sira orangire liba kabono ntarasuka buchosi kwanyaranga nyole liba kali abene oberi kabuska kurase ngeli wateberenga nerusa kolende umuntu yarenga kyako gende rusa kera ikibere chikwera nerusa yagere chibikibere mbaro konyaranga bako buchireria kogenda limutali boye kinekero ko genda lero naende kwa genda naende konyaranga abana no na abana babo bono babere bagukina no nabagunchara n'umungina oranyale kumu abagaka bange bali otokanka kinga kichonsi ndo musubati no gwenda tukwika abana bange nali bakoranga letanyalenga babere bakusirika nabebwenera tego bedo yabasubati ngwira baleli bagali abene ase okwegelia abana chimbwa chingi atalinga abasacha nabarumba likuba igelia lakini okonyaranga chinga kichinyinge okonyaranga abana nigo baranya nabasubati nakyo okonyaranga tokotebanga koroche ngorona naschinga koroche ngomwana ka kwate tabimba kote abawika inengina lewa ko kubonda dengo ya abwika inengina ngoja ko umuntu ka bata ngabwika inese igabasubati kermole gali ese chinga make sure nga nkwegelia mole abana baino chimbwa chingya erebuya kigima askondo mwanchumulia Ondizi TV emambia bono tukotebinga nabokando tobwatia asentiro mtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News wetera mtandao oito www.ndizitv.net ko boygo obosana na inju ekerengere kiao na boygo bono tokiro tebanga
mambi yale nabo bagotuma amagombao uchi ase bali babere bawusirirwa nabo yokonyorwa na bamwabo ase chinsemo au anemono ime yorogongo rogusikolende Ndizi TV ntoenda tekwamereria ase ekeminano Yakuza Awards ase twaedigetie guchikoba TV enamba emo Ndizi TV wekerabono nero TV enamba emo imyorogongo rwagusi ensityo Kenya na bwigo chinse tiria cheisiko asenginjiro ryotanto kukoletera amangana asenchira ijomunwa wikegusi astobwate abasaki bamangana maya na boigo abaliki bamangana maya abo bwatomanye bwekerengo kigoro bakora wano mu rubirio wensakia atwari nenjera kiyora bwokera Ndizi TV unega station kiao enamba yamo nazo gutumeria takuza asenamba emo isanemo enoti emo 15601 tumelita kuza nabo orabe kwa amanye wakera Ndizi TV na TV elia bwanchete bwonjera kibara batokera ekure yabo sibari banchete gutumika emitandao yekerero swasensemeriye website ya www.kuzaawards.co.ke obeko gochora amaboli narorobede ukuboli gwa matanga niga wili akabere ko wikagarya seri ya gatatu likaga Ndizi TV bunegeta seni kiabo owanchite tobekire sigina chagare tometenga ninto tutangaine lakini sigina cha tsaide tobekire gare sensemeri ya Kuza Awards elinde tobetokwa inyorera obobui. Yes en ere buyakima Frida Kolinde na manga bera kwa neko mense itu ya Kenya anamono ime yorogongo rogusingira abigoto chakile tikolia lero toko chakira kura se county ya Kisii chinga kiyo mugabana bwi county yo Paul Simbarati abete kawo twara ege karo amone chikamati echitenelete okoena na wechi basari asekera award ase arenge kolingolia oboleyu obubwa bete bokoene kigwa chinga kichiri chiyo koena na chi basari ase chi wodi ningabete kakumurikira amangana na bwego kurigia chinchira barabe bagukora oboleyu bwo elindo koene kia obukoleri obya ase oboena no wechi basari muri kito Julie Kerubo na beteka gwikira na sensemeyo na bwego gotwarigeneria aya kogwatia. Umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati aseritkoria rero ni gaumerana ne committee chiri cyatenenere to kwano no wechi basari GSC county asekere wodi asoma yego yokorekana sensemo ya agricultural training center ase governor arenge koringoria obore obwarokanete ase okwana no ku wechi basari. The committee to examine. Sasa what do we do? I'm just that question. I'm sure. Aigani gamo chechi committee chechi wodi chiri obotutukano bwarokanete na kubabolia gokora emirimo eri kwena kebuna chisemi ngo kinachira ase county ya Kisii. Ebasa yena ndatega na ndenye saga wa kunyora chipesa ndora komenta yake. Torole abantu bakore baso. Boigo ni gasaba kobo mostari obosyo kwena kebuna chibese kwena no chira senchira yo bwasyo ku wanchereria konde gotaiyo eri gokonyes egesaku kiamambia gwetera chisemi. Lakini sio ndio mbasa na respi. Tuzo nzuri here. Owantu kwenu. Ketokonyi abantu abanda abataka bali katikati y'ekirori. Twebona igori yokanalizana yokora twakorera sasa. Tayari kumurani. Wale ulugwate ndamo wegakonya ayo muntu. Kero twali ndamo na Nonya nabo bali bonsi babere bagutenenera kwena no wechi basari cyo korwase chiwodi ni go bakano litkoria rero kubwatekana nebirogo byabo ase chi committee echo. Check ile ndio. Check ndio watu wajue kwamba tunalipa wafanyakazi wetu. Na mko na bank account. Voigo ni go governor akwanera kemerika hasha avocado ekyo aigorera bwango igago chase abaremi asabono atebire buna okairi chibesa asekere kemeri ekyo kurwa emya yemo gwika chinusu 50 eri kwena kiakera muremi nkonyora le kemeri ekyo kubwa bono ni gateba buna na chigo chakia chisako cha baremi asekere wodi echichira chigokonya abaremi Wodi mugende murozi esake etoe abalemi nate ngantoni afkade ishini ya moja nate nchiwa ni mshingi ya msini na hiyo abantu baragure bakareki basuri
mukuu ni ndio bana wako ranga kichingani lakini twatendo ni besi ugurusi kwa kutakobona akobona 950 lakini for our limito it's 50 shillings bakure in the 45 years emyake ebere joke we prensa na intuansi cross kibesa na bali bakura marako Yungo reporter yegetaseni Kiandizi TV editorial Julie Kerubo. Antumelia Ondizi TV oyino mugabana w'ikaunti ya Kisii obeta kwarenia egikaro anene muno ase babete bakomulekera naboigo ko ligereria ase oboime buna chibasari cyaba chikwenanwa ime ye kaunti ya Kisii ase boigo aberra kurwa esegeto enene gotia ase abamenyi be kaunti ya Kisii kwene kinga ngocha kabare obolemi bwebimeri ao anemono asende to kwanera obiya obusimeka avocado elia ekorokunga avocado tima digira kwa regere chambo kireka kaitinga numero biri ya umugabana berega koimokia basine getambo kirekia anena kumurikira nga kiyo kweno no gwechi basari kwa betoko korekana asekera chibodi atinga kiye arigereringa challenges kichiri babeta bagwetera na ningi bakeri barabe bagokora ase oko improve erinde kwanekia nga obukoreri byaso kweno no gwechi basari ase amatuko abosyo boigo berega kurwa esegeto gochia ase abarimi bakorosia esako erinde abegako basira erinde ko egendelia sensemende oberikako kyani ali golilia avocado oro chiringi chimia goika emerongo 5 avocado chichi hash na bere nkoranga asa matuko amange cyabere chigwakerwa ekoko kwegole bole no munjiriya ego yembe ya avocado chi amende cha avocado siri by the way ni chibwateli goli anakonyaranga abantu ko chinse chiri chesiko actually togo deal na chocho for exports chinse chiri chesiko abantu abange bachianchire sana antukaranga asense ya Kenya ntubwa togole merugo cha avocado cho anene korwa sorgongorwa kusibana techa avocado chichinde metecha avocado each type chinyinge tobwate lakini ekarakolia obuya bwa haso avocado ligolilia elire lingi yakegima andekarakolia chinga kichiri koira asokuama nechinga kichinge sana yakegima aseigo no endo chinga engane bwene takorumono chinga kiri abantu bawusimekemete ono lika bawusimeke metende onse amatunda bona chi avocado mando bai gwa maembe into bara chinga emeteye tora tukusimeka talinga chiba ocha tora tokogecha emetende gwa tamatunda kabisa yes tutigane nayo mwanchumuri elia toende asengana erenge tobo chenu oikase county ya Nyamira ekera yabereke kwendeke gwanga okwamukirwa koboroire bwesosera nigo kwabere bokwira nanse wika asekerengo keyemo iguru yemya ase sub county ya Masabano korengana nabo bisabo bochenu korwa asensemelia kwenda bamenye bensemeyo nigo babere bakuboligwa kero babere bakorra ebimanyerelyo byoboroiro obwo babe bagwikirana ase chinyagitari naboigo kwena konyora obokoreri kegima ekera sensemeri ya community health promoters babete bakuboligwa obosira bamenye bensemeyo erinda kwanekyanga okwambukirwa kuburoiro obwo ngoli ochikwanekigwa asekerengo kegoromono ase chinsemicho ani gabete gakwanekigwa chinga kicho musangirikana ogokorwa amaegerio wochia ase abamenye bensemeyo erinda kwanekyanga ngokora bale oburoiro obwo bwesosera mulikito polikabokara na ikirenta sensemeyo nabayogotwalira ne roboti rwasinchira yowekirano Bunenjireje mohoyogo kiano kwambukirwa kuborire wa malaria kurwa sub county ya Masaba North nigo abanyagitari banga bubuya bumonyekanite buna community health promoters bagendete konyora megelio na kibaranyare ko bagosigasegera maruira makamake ase binyoroime musangerekano yo waletiramo abanyagitari abaiga kurwa sub county ya Masaba North nigo olenekirenga yokoba obomanyi enjera barasigasegera maruira makamake ayo aranyare gutangika ase chinga magigabaroire batarekigwa ase chinyagitari chikesi nchiro batanyare kurigereria gekogerekigwa ngonkere bako manage baika kiri chietaneti
nabo bagwade baisha abantu baito bagenda nyagitari musengerekano yiga okorekanira ase dispensary yeli Kenya igo obwate obwaito bonene guchasa abanyagitari abaiga buna bakwerera itangani kabisa ngora abasemi tole igoro ya mangana malaria ekera tu abasemiri number 1 tu abasemia amangana y'echineti ekera tu abasemiri amangana y'echineti tu abatebinga ki chineti chigotumika abanyagitari abaiga nigo baereire njira banyendereko bagokonya abananchi kurwa Sorogo ngoroiga gintu korengana mana barabo babulira abananchi kunyaraka bagwa korobotiri molioka chingaki batwali manyererio bibira oroke oburoire bonde bwensi ubu baranyaraka bagosega-segera ogresendete yerabe ekera abantu barwarite asoko kiane no gokuo konge dead late na yarone na bego kiana asenge nje tokubwatia majikaye asibakura mutuka mange twakonyera abantu baito gwetera serikali chipati na chito chiarabe chiko suma msema ya malaria mono CMMP ya tokonyera mono sababu bintu totumia tool commodity totumia se kubwena malaria CMP ego supply nyagitari abaiga nigo bagendereko bagokorobokoreri bwabo asege kabono ase korenganamo nomo bisana bego no mutuki bwa mangana y'uburire kurwase sub county yega ya Masabanota Serieta Benedict Simba akwereranga uburire obuiga bwa malaria nigo bwagendereko babogokeana ase bono koru chiripoti tokonyora weekly kire tubati facility 28 ne kire facility ngontomerere week eyin kobekese system yaroke malaria seita nekete abantu ngotumeka bali chineti biya ando omuntu kaibure bobe abanyagitari to ababaitos community promoters baso amedia abantu no monda ko ibobe nyagitari ibona keke kogera ase Nyamira county ase malaria insatole kabisa kurende abanyagitari abaiga nigo bairanira ingambo ya mono cha serikali asokoba ebisagwe bikebyo bikorera baraboka abanyene gwetana nase binyureme kurwa obokoreri bwabo kurende nigo boigo bagendeko bagotambe yo kubuli kwabo cha serikali kwene kiburango bakanire bisagwa binde ibi bitikarete bunenjire yamo yo kubaho moyo nabo igo bunenjire yamo yo kubanjira gwetana nase binyureme ili kurwa obokoreri bwabo ngoche ya tunyora kidogo serikali county ya to sasa mu stipend kidogo ya tuaitira community cheto kati no eto nekora mikalende mbato dedina papa ntokorteki ntokanyete mbanda kotoa ichapuko tuzamatina along litete kulenganamo na Tomo Manyi Onchonga oyuromo public health officer kurwase sub county ya Masaba North nigo aereire nchiroborero bwiga bwiranire nse hanene bwa malaria asaba semeria abananchi kwene kibunango bwate bale amachika yo bakwegwa munabanyagitari abaiga malaria sekoli umuntu oyomo etebane ko base nyumba umane mbolinga kitubwate chiumbu gekorande nyumba yenge mabwango na kero umuntu enyora lakini ekere banyorire kesi ekeme getangani bagepimire bakanyorira na kyo ba umuntu amarwire mariogo umane mbolinga igo banyarire kona cha transmission kurwa so umuntu oyomo guchia sonde bagerira abantu ba Masaba North batwarira omurembe asenjira yo gutwara chinsa cyo gukora ibintu byabo binde kwetani guteberera korora kuira abantu nyagitari nsachinde nakona kurenda bali barwarire nyumba wetera suburiro bwa malaria ginko reporter getasene kya obwanjete kendize TV kurugiga sub county ya Masaba North ime ye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Mwanjumurelia Undizi TV unakwabere kukoigwa unoroboto wetu kwa lino mosakito mangana mayekuru se county ya Nyamira Polycarp Okara anemono asakumurikira ingana erengete oboroire bwesosera bose malaria bwabere okorenanse asekerengo kegoro kigima anemono imesa bu county area ya Masaba North inkira kwandengana Frida negetambukerekia ase okwenekyanga oboroire bwesosera teborigo chikwambukira kero koreregereria nganigo ababere bakurwa mayigiri gochesense media community health promoters elinde baba kubasira sensemeri yobocheno elinde kokyanya ebirengo byo kwambukira ko borero bwesosera matugorero bo no boroire borobo tindi kinyuma asengenjo nigo boroiro borabe kwirino no muntu usiria obugima bwaye matenga no ichine chitaracha bose amaryogo amaliria taracha abantu abange mbabete bago
gusiria amagima abo asego nebwenderete abantu botumika chineti ekero bako bakorara nabo kikwaro nga amacha beira goterema se angena muawaria obwenderete obo konekinga kwa beire ukuya gitorera. Okay, wasomete raundi nimbuli nyinga yabika ekegotwa nyoro nga machi ngoteremare asichensemo anko nyoro nga urusana rwabere rogokina igokwara arabisko gali nande enshwanga okorara insenye neti nje chini ya neti ama ndani ya neti okorara seneti me chinga kichionsi tate bangaliri mbura yo kere gosedi wetaka ombuga konya kokotereri kwamba nyawatanga bana chumbu boni raundi inchikaroro tiganda ala seneti me rara seneti me chinga kichionsi lindo itange asekoro konya roborero n'abantu muri bwate birenge libinde nga akarabe gete net ebirete nigo bikumutare yate banga akeronde net ne bwate birecha bantu bakabeke rucinera de banga ya keronda ire kuko bitu bikunya gotera ite birecha ni chumbu osiyekera tesiko sega tobaza ko bakobeke net ngibirecha birahotare boy gora byo bunyansi borange ne enkayao nabo igana ko bakone kinga onye kwanyora machara mango tanyare gote kurusia nabo kumurera igento kurukunga oil matewe ile ko bagego ena kinga chiumbu chini chikobeka amagina bosikobeka konyora na bosikobiyara na ase obongi atene wandrete ukone kyama kwa watira amaraga ina we koigurenga nubwo atemanyire unanga whatever freedom nabona atarenya gitari abeka ko nyora okurwaligwa baroro mete bako igumo toko mwati abusoga ateba koranga chiko nini chichipana dechi ndara meranda igungaki okwamanya ko gwote birenga nabwo atibimenyerere binabo tanga nabera abe marere bade kemesti onya ko momera chinde terelio kalioka banyara ngoboro iriboli bwayibo kunya gokina somo berege kera ko igule bimenyerere bine bionsi takomenya ka gocha seke mesti ngabo koranga diclofenac ko koranga boseki yenda bakese nyagitari ringo ligwa wa mario gabwenderete elindo gorero boli bobe bokorwa asomo berogo ele buya kigima metenga manga gende takokolekana anene kertoro chenga nigo liberera linene ligende takoene kigwa anene ase omoswado yorabe ko chiko kigwa bosigwe bunge anene soko ene kyanga ebango ngomento ere kurwa ase kerengo keliye 14 boika 15 nemo ase murayi wense alengete go chigo ikia komenta ebango boika ase kerengo kemerongevere naibere chingaki arabega kurwa obisiaye kurwa se county ya Kisini gabamenye benseme yo babere bakurwa ebirengere byabo kubwatikana no komentakana kwebango ase banikiruna nigo abakenya bagenda tagwitira amakongo anene chingaki babere bagutwara egurubenene yogwakana ebango nonye nabo nigo benekiringa omusado yuko gochigwetigwa nigo amagoli y'ebintu arabega komentikana anena sense melio mugati na mabero muri kito Camilas nabetega gotwariganira orobot yoro asenchira ekobwatia ekero okonsana na kogenderete igoro y'omuswada origetie komenta ibangwa saba Kenya ntosanga negatia baonchereria amona barundi abechipikipiki me yagusikorwa asechiria nyakoe abo basanga ebirengererio byabo inatu affect mbaya sana na customer akikuja hataki kujua anasema pesa alisema ametoa ushuru ama ameongeza ushuru so tusie bei fulani so we have a challenge wacha aongeze tax aongeze once for all chinga kichioni go batebo komenta kwibango kwa bere gokone kigwa kirenga kikorwa serikali ya Ruto esa asobora ikorero bugima gokonga serikali ya Ruto uruya kairito mugambi ya komenta tax kila lituko obugima bokongete omugati konyori gorenge siri ya misini pero le singi sabini yani kirento komenta te amafuta the cost of living yani ere igoro ndokende amafuta munanjira mwana boda boda amafuta karuru Kenyatta ruetaro digoli amafuta igoli alenge izo kabisa lakini wani ya serikali ya Ruto iya komenta yake shilingi ya wani shilingi ya mani Voigoni go bamenyi korwa nyakoe bamuche serikali asekerenga yo komente bango korwa 16% goika 22% murai wensa tegatenga by the end akoru oborai taxation ere kirechire percentage ya 22%
ase bonigere agoteba aranye sikume korwa ase 16% to 22%. Nchendoche ase amagendero na taxation tokoru njiri kwambatana ase bono konyora taxation ere igoro lakini amagendero insare. So the impact ya tax tokoru na development njiri ko buatanamo chire far apart. Mono torigereri atete ko beka 16% ya VAT asomogati eyite konyarekana cause most of the population bakurira ase omogati that is their day to day meal. Abarundi ya chipikipiki nigo bamochiki ombegetenete amabuta epra asoko kayari gorya mabuta ase siringi yemo eyo etariko konya kende agotoyereria mabuta esiringi bamatana batokonyire kendo ngeyo batokonyi nonyekemo ningi ngokwanera boekero omonto akoyeria esiringi igo mbara yeritaeri mbara erioiri nonyekende yonsi ngeyo batokonyire aya ekera agotoyereria mabuta esiringi yemo igo kare customer na mabuta agure igo bono ngibato kwa customer to bayererie rigoririo kogenda ase lakini na into to chandegete mtwa roche epra kego punguza 1 bob per liter lakini ase boda rigori ndiriri so 1 bob tera tuara impact enene ase abako gendigo at the same time ase tu agacherere gose na 200 to kwanza kuruseria customer yeshiringi nabe 199 is for kwenye round off nabe eyumi 200 so there is no impact obogorio mongina era abwatete tari iri muna amaguta na yairi nero nyawe gwaka muyo bogoreire gose siringi 50 tari siringi goja kumoyere nko reporter jageta saini kiago na mbeye mokia Ndizi TV retariane Camilas Ongeta Manchumulilia Ndizi TV n'Abakenya bagenda chikuru ibirengereri byabo anemono igoro yengana eligetie gochukinia ebango nawe konekinga ebinto amukini bubire amagoli ansenche yakonekinga NCH ya Kenya ngochiere komenta ebange gosangeleriwa elinde umurai bwenze bose NCH ya Kenya ebe tumakitibesejyo ase emeroberi ayamagenda boygo gochwakana amakabesa uraba menyibe county ya Kisiense manya kwa bakuru birengeri byabo natenga ebirengeri yotali byabo byoka ebirengeri yebi nigo bire ensemo ekorokereria egati ebirengeri yamenyibe county ya Kisi ngakiro chefida aba Kenya bantaberndire amangana yo komento kwebango boli ekero ndosenga aba Kenya libere likale kwene kigwa kubatikana bedesa korigereria budget yo mwako lega wechiribubere 24 nechiribubere 25 nigegende takoleta libirira sana ekero korigereria nga abantu bere bakurusi ibintu biri bamulikirite ibintu mbiro bagende takomochana ndi bisa kwetu kwa sebunge ndoche ngambi chikoba bikoleta umuchando anene kero korigereria nga mura ibensekera kwene kyanga komente bango gusangireria kwebango niko kora eneki nga ngochigo kyane bali obukabesa chibesa kurwasi nsechiri chesko ngana ende einenchira yo moye serikali ekonyora chibesa igo nendekero kuriyerekere bange komenta which means nga ebintu mbirororo birachikoba bikomenta amaguli ngwaro singa sensemeri especially sensemeri yo mugati na mabere arogo ikabichikomenta aturo singa Abakenya bakomoche serikali nga bayigulia bayiria ligulira mafuta shiringi ya mara kina sensemo na rororo bakomenta na ligoligo amaguli yebintaro go ikachikoba kawonchereria anenekero rachikoba mutinyi go chako mutinyo gatano na kabirabo abono torachiko fili chichenje sicho sekolende tokonetinga serikali ni nababunge baberitanga ni bawusangireria ebirengereryo byaba Kenya asumoro welilo kukunga public participation ente abene bakona kinga omukenyere nakane tyo komenchu kukwibango mbaba sekobetereria ebintu omo Kenya karabwa gwetabira nanga mente bango babente karakane bayiwekerero kiaya nakwene kinga babere bako ene kinga engana gukora ningana erengete kujikomusira omukenya kabisa igo mwancho murigereria akaitenga engane yubwango igane chikoba kigwe kigwa busibwe bunge gari akera ababunge na barobo babe bakorwa ebirengereri byabo magega yogo yesoma nako yiyanchira na igo baweti ndondo bwati okobora
naenda ababunge batebya bakenya ekene ababunge mbale twabetokoranga abakuraria isika iganga nigo tutachugwakira omuswado uyu bakaba abantu batashite kinsemo ibere akinigero ikabunge bagakenjere ngao igo tigabatebya bakenya kene nyugo chugwakira gende kurwa sumu chakano yake nyete gucu yake ato ikega bonyaranga akarwa n'abana inchi niko bako ngamba naina ngantero chugwanchira mu swado yu bako gikiri mu swado yu korene karo chigwa chigosoka amangana magao and kwanyara by the way after kujiweti bamenya batanga ekla usingira ro by the way to understand thing ikiare gotana ba maina na kiare hotebego igotika baenda baitere ba understand bari explanation ngakigenteke gakyagote bana kyagotebaiga bari gereri impact ki ego chikoletera mwananchi bamanya ko gitenye bagweti baitenye bagokora moncherero bakora moncherero ayara bikago kwanya bakenya ingana ere engia kigima asikendo mwanchumulia ondizi TV unataka wata unakanda utobuatia asenchira yomtandao of Facebook area Facebook ondizi TV News Digital asense media ya YouTube korwa asense media ya Ndizi TV News na wetera asomtando www.ndizitv.com/chinsemerongevere 9 amatuko atano na bere ye wiki aseno chingana abangi babero ime yomoroberio wensa kia emambia ya bono ndochenga weekly for mose kutoka nyakwe mariba tuko pamoja mpaka mwisho pongezeni yunentira area yomta ayensemo area SMS ensemo area Facebook mbarabia bose babere baso yomoroberio wensa kia freedom Ocharo William agatebanga happy Sabbath preparation day agatebanga watching in from Sensiki Simbia mono sana Omosori wibwege susu watching live from Nakuru City MC Bachelor KE agateba akondani kerondo chenga motangi obiba agatebanga morning well tuned in kerondo chenga asensemeria Haron Martin agatebanga from Nyabisia Masige West Bobasi following this TV live kerondo chenga Samson Migosi Ayera kurwa marani boda agatebanga machua stage no ande Ndoke Samido Mandevu omoteri kurwa marani na Fred Nyandieka Musima Fred Motori Lilian Gosfori tuko pamoja Loche mwalimu Elijah Ochenge karibu na ndi miamoro werwensa kama tukamanga komora watching live from Nakoi Vision na my wife Ruth Mogere na my son Emmanuel Elijah na walimu wote wa St. Catherine's Academy Kyoge wazazi wangu wote David Ochenge Nyakeke na my mom Yunu Keke Munto Ochenge wakiwa sote Mugirango Nyaramba Suguta wakai tuned ndani mpaka tamati Jose Ivansa pamoja from Kiambu Moses Omwenga from Keroka Sarah Calvin Shazi out of following Ndochenga Dolphin Mora. Good morning, Job and Fred. I thank God for this new morning, thanking him for the gift of life for today. Wish my family, parents, friends and all fans of Busy TV without forgetting my enemies behind to have a joyful day ahead of them. Getting you loud and clear from diaspora. Be blessed, all of you abundantly. Be blessed too. Kerondo chenga Enoch Makweri agateba watching live korwa Musaraba town. Cloud Nyakes good morning team Ensakia tuned in as usual. Kerondo che Ritunda Green by the Ritunda Green long time. Welcome back. Kerondo agatebanga from Karen agatebanga Mbokeri abasani buna emusirengia Ogeto Daniel omosori bwege susu mama Kerigan Salome Onyoni Jones Bundi amenya lame kobuba Nyarombe Toto Lakisi, Douglas Ogega, Rogers Nyariki, Meja Evan Somoke, Omoikoyo Junior, Emambia Engia. We gondo chinga abuni gatia bari somi morweru wenza kya Emambia yabono askolende naye genda gusanga nayo tunate ko tegutera sinchira imtandao itu na bwetera sinamba ere as screen yao kolende Frida abakenya na bange
babuate abairi bali asichinse cyangumbu Kabisa. ose abakenya bali asichinse cyangumbu bali yetie bosanga nabo igokone kinga ngotuma barekende gochanka kira kiyora bego kubasemia. Okay, onye gore chinse kiri cyangumbu wotigete abantu buna intu asense ya Kenya na ndendo benetito yebeseri yago agenda sensemeri ya Google Play Store o sensemeri ya peri ya tap send money aha obekoko beka chibesa chiago gari tumanyingo nga kero montako gotomera chibesa gari ko renseri ya ngumbu wetera tap nga kingi mboko nyikibulyo konyara kura sensemeri kero ko bago gutuma chidora emerongo 5 chintangani na gotumekelita Ndizi TV buna promo code nigo ko bago kuyaniriwa chidora emerongo evere asekera chidora emerongo 5 okoba gutuma asichinga kichintangani gutumeka erieta Ndizi TV buna promo code Ndizi tap send more spend less yani nga tuma chibesa nyinge korende tumeka chibesa chinke aso gutuma no transaction yabo nigo erenze kigima chidola emerongo evere chibesa chinge kigima asiko entira yoga gutuma chibesa tarata oseme mambia bono enjera yabere geko lirirwa nabo wanchira nona witaberanwa nabamanyi Frida kayakiro muri omunchiro ya enamba ayemo emiyomoro video on Ndizi TV emero video sinde Ndizi TV kirwa yabekiro muri ngokukana ndetayo wokana alright kulendo mwanchu Ndizi TV na botambe entunda yakabere niyaza kutoka so asense media ya magazeti kuna botambe yonko bajotera gazeti area ya The Standard na incha sense maya nengo gwitire gazeti ya Daily Nation igo mwanchu muri area teto so mutima komokeigo tuskatonyegera ngwira ntarasege kigege kirusyo eriga tobeto sanga naye amanje. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi gochaso mwancho muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Wigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake. Alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime kwenye waranga parenting style elimu ibuli yagotumika
ngo impact iro mwana yo mwana kyako chikopa wase muntu kyako chikopa senge ntoko tabika songa behavior is caught not taught igonga akamwana kinyi nja kubiv igonga koraki takubwata koru setuni ya nyumba akero mwibuli mukali simba buli wana kunyore bawe amari konyoranga walitu akinete karake tinkinete kale mona karake weka wali kike okina bone ga myaka inze ya 18 yes okina to akinete sometimes yakonyora mugaka rumo tindi ekara ikiri nyumba igato ari gosira kiri mundu sebeka yani mututageti yakoreki mugere nere same space asinjo oigwetenga na pora nyore ngono bwata makosa gete yako togonyere gose sako abake Gochaso mwanchu mudigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobeketa sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 uwatia marago na gachora Ndizi TV koba egeta sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Wigo na bugu wake kura yao wetera senchira mtandao o www.kuzaawards.co.ke Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebalire teburure ina guliangire kamera chinsaga chioka yani chiangire nga kibo kieke bono neliro balibe nobo tunabuka nabwata ga kinyombali mugaka misati kakiobo tunabwa tobo sini ninga siara bwakure kaibona ngo sora ngaina ande nkorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na chaiga toba na wasiwasi yogondro imeyeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utatakiriri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet mubuye bwo topu mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo tuwonzi no obo gotoka tambuli chichonsi pi nojire yombo mintu maiba gotoka kwanda maya gosongo yeto mata gosongo nsa nje na chire ayo mungina malise nje tikamanya ko chikora ko ryo chombe asenge ncho chombe chito na nanyo ama yoko nongo yanyoragwe Enokem minyoka anga gwaikire sokele keke ga mugaka gakimbu yamono sana mugaka misati ondeta naliyo tubwechi insaga tindaka tekonya chiabo eli peinene raisi bwana mubuko ngono nche na banganyara kogora aye bakwa afford mugaka misati ndeta naliyo spinach iko bana lira baliane wasa kutora wasi ndeo sinali chinsaka chao chiangire gaiga ira baba gopima bako tingi kifata ni kusime kworo kwabeko ibintu byakoraki yasa seria kakiti gaminyoke whatever Enokem Agrofet omugaka misati nde ondeta naliyo spinach okorrobo songo togoika bwango minyoka chogonsa namaine ayirira natalira eduka ya Enokem imeli omuchobo songo eliko enyorera amalyogo yogusyalira ebimeri endagira nechi supplement chetugo amalyogo yogusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeli omuchokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eywirange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrofet one harvest at a time. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono,
kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Omubogani Ufanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'ubuzira cindagira bakoroishya nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate ibitande biya byarire buya nende cincanuke mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate umuyigonde bwensi umusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobutwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leranya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igoba gokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone cyanga cya KMTC egatiyo bokorera ibonde ubunge igoba gutuka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited
nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Omoibori koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na ubagosoira ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari cy'obosombi nkwegeria bale amangana y'obu Kristo eri ukorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC ime ya Kisi nigo babwate ebirasi bibwata amabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatieko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisi. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakiresimi asenamba enotisano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne tu inye gose enotisano na ibere yemo kianda isano ne tu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisi Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakiresimi wetrase namba 0110505501.
noria utagetobokoreri imeyo mucho Nairobi na boko bakire simya se namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Murilia Ndizi TV mukwale nibene ase entunda yende entunda yakabire imiyumurobero bwensa kiasta kuba tokumulekera ajo airo bulito ensemo area ya magazeti kuna botambe yongo baite bwetera ase gazeti ya The Standard asena mange amulekeire page entangani ya gazeti ya The Standard asengana airo bulito kigima nekerengerero kyumurai bwense Dr. William Ruto gokomenta chibe sachekerengo kie bilioni monduguta isano nemo aze ogwagati na boigo okoronge wagwechi nyumba chiria choborai cha State House na boigo State Lodges kiri asiti county au ni gomurai bwense bona ligeti ego chikwene kinga ngo chikorosi kuchire sekerengo keigoro ense muyende ni go ekiama keria kia ANC keligereti asama kwelia ego se keligeti go chiko ko era asengencho ni go omurai olia abwe kiama ekiom dava di avera koralinga ni go barabe bagochi ko bwatirana ne kiambe keria ke UDA elino kwana kinga babaire bagotinya ekyama kelia gia UDA ense moyende ni gobono ekyombege kulikia aboro kia gia TSE kia berege ko serelianga mbachiko buta aba orokibwa abusa aboro kia ulibandrate asomogiro balotarekirana ase obosome which school chiria cha junior secondary ni gobono engani mulekire ase page ya kaneboigo ense moyende ni okwanera igoro yomo konyi muraiwense dok Rigathi Gachagua oyibono ore ase komkegima ase egatim yabarai babere bakumumuchia ase otaikerania abose obotarokana komosira omurai bwense asama tuko abwango igataraba kawikerana sebi karo ao ime yense ya itu ya Kenya bikaro ebinge bikora wano murai bwense boigo ni go ense moye chigo soyo kwaneranga ense media yenchera yoko molekera nawe kona kinga ekaraba mochabera koba ebiminano ao wetera ase kuligeria wetera asomchanda wekerero ose VAR ne wanda tekorusiwa enalibolikoboliwa ase egazeti ya The Standard ina mange ndobe tokumulekera ase oboime akero torabe tokoswa ime egazeti ya The Standard. Okay, mwancho murieli atango aliganigo ika ase gazeti ya Daily Nation page nentangani karundo chenga umurikiwe gazeti yo amangana na manga murikerete anene yakorwa asensemeri ya serikali kera murikerete nga ekigantege serikali niko kera bige kubwa tukaweka billion chishiringe bilioni ya mo asekera omwaka asege kake miaka 12 ko chaka korwa so mwaka wechiri bubere na 15 weka omwaka wechiri bubere na 2022 aso kwene kyabnango korra bari amonchirilia ase amagacho alia ya serikali chinga cyo kwemurungani kwa bere boko urwegwa korwa asensemeri yebunge nene chinga kibako mu serikali ngani bagotumika enibe nyinge ase okora amonchirilia ase chiabisi che serikali page ya 10 na baigo 11 ye mulikeretengane yo asoboime wega se page ye ntangani ni ge mulikerte na kibono ense ya Kenya na baigo ense ya Uganda na kibono babetire ense yo wanchirana ase okwene kyanga nigo barachikoba babotumika ensemeri ya SGR ase okorosia mabuta korwa asensemeri ya DRC Congo goika asensemeri ya Uganda wetera ense ya Kenya ase barachikoba bagwete mafuta korwa asensemeri ya Eldoret weka asensemeri ya Kampala utumika
gutumika SGR mangana yo na mulikeire so we make turachikoba to kuigura egazeti yo ya Daily Nation wega sigase egazeti yo page yo entangani niyo mulkirite ngaki budget yo mwaka w'ikirubere 2024 na wego kirubere 2025 na kibono emulikirite nga nigo obokoreri ase university barachikoba bokoira nanse ase yarorokaninga nigo aborokigwa bange barachikoba bagotika chiskuru magiga ye serikali gotagwa tokachi besa osekiganje ye serikali gotagwa tokachi besa ejikira bikigosira aborokigwa erinda kwaine kyanga ngoyendera bare konyora chisemi page ya kabere ni mulikirite ngani ya sobweme wega se page yo nigo emulikirite nakibona abanyanyimbo korwa sense ya Kenya abanyanyimbo chimibere nakibona barachikoba bagwikirana ase ensemeri ya Haiti erinde kwayenekya oburindi ya sechinse mo chiri page ya 5 na 3 ni mulikirite ngani ya sobweme wega se page yentangani anige mulikirete limuru 3 kero kubaganika kwa bere gokorokana kurwa sensemeli ya Mount Kenya chingaki bwatani korwa ase bali bakwamereria serikali bakora ugwano murayibiki amagiana Kenya madhakarwa ase bagati bako bachitwara summit yabo iyo yaberege korenta oko bagekana chingaki babere bakwenekyanga nigo oyo rikurane rikiro kibura Iwense Peter Kennedy aberega korira ngatago chiwikirana ase omusangirekano yo onyomukonyi bomura Iwense nabwo yokabere omura Iwense Uhuru Kenyatta mbago chikurikirana ase omusangirekano yo epeji ya 4 nabage ya 5 ni mulikiretengane yo asoweme manche muliyeli ya goskabosyo goika ase page ne ya kabere nigo emulikirite amangana alingete chiseme anene ekero muliki bwegazeti yo amulikirite budget yo mwaka w'ikirubere 2024 nabigo mwaka w'ikirubere 2025 chingaki yaberege kwenekibwa nga asike ganchegeriye serikali ngichitkobeka budget yo kwena na chibesa bochya ase che university elinde babe bagosira enseme yekere yaberege kwenekibwa nga nigo ase enseme ya help babwate deficit ye chibillion kominemo yo era chikobage koirenia obokoreri magega asensemeri yichi university esimuligetenga nigo bona serikali etarabage kwayenekyanga chi project inchiroro chigo korekana asichi university chiri chinga kibataraba bakobeka chibesororo na sensemeri ya help na kibataraba bakobeka chibesa chisaine elinda kwayenekyanga ngosira bali aboroki wabo babe bakonyora chibe chisemi boikirano wotikana nayo na goskabosyo goika ase page ya 3 nigo emulikirite asensemeli kome abetaka goikirana abosi we committee ase alenge kwiraniriya amawolyo kogwatikana no botukibwale gokorekana asensemeli ya Shakahola kero committee ya ganitie kumanya chibesa chabete chigotumika chingaki ensemeri ya National Police Service baganitie konyora chibesa wese chi million merongene na isano na isato abone supplementary budget yo kwanekyanga ngukora bali obotuki kurwa ase amangana ali abetaka gokorekana gali ensemeri ya Shakahola kero ensemeri ya Inspector General Jafeth Kome habetaka kwenekelia ababunge nganigo amangana ali alingete ubutuki bwa Shakahola bwabete kugutumika chibesa chinyinge anene asaba nyimbo babete bagukirana ase chinsemo chiri chinga kibabete bakobeka team y'abanyanyimbo 50 nomo abo babete bagutumika chi milioni 15 kero mutinyi echo charinge allowance asekera asomwa kumutanga ni bubo tukyobo babete bagotumeka chi milioni emeyamo ne 50 ni tato esibenegetingani go babere bagotumeka chipesi nyinge anene ekero botukibulwale gokwakana sensemeli ya Malindi kero bali kwira abanyanyimbo go chororo nigo yalengetenga babe bakorusya emebere ko rugale sia renge yariko ira chinga kichinyinge nande yaganeti chibesa chinyinge agoskabosyo wika ase
page ne yakana nige emurikirite ukubagano kukugendeta kwanikibwa ase abarai bari ba Mount Kenya magega yumurabikia magiana Mother Karua oyo betega kwalga ne bene omusangirikano Limuru 3 ase korinde toro chenga gusumuriki gazeti ya murikirite nga Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria na betega kwenikenga nariganiri ase omusangirikano yo na nigo arachikoba kago kwana asikurinde ababwatani bari bakwamireria serikali bakoragwa no muri manene bikiama gya Jubilee Jeremia Kioni oyo bereka gututerare nga abali bagusira serikali ya Kenya kwanza mbabwene tigukirana ase omusangirikano yo onye babere bakonganya kurwa sense mail na inde bayariganite bikirano ase ogochikoba ochigosoa asense mail yo kwamereria serikali asikolende babere bakwenekenga amangana barachikoba bagokwanera noko mochumura ibense nabo igo kwenekenga ngakibakoreta orogongoro Mount Kenya gosabare kura sorogongoro Mount Kenya amo ekyo kerabege kwenekenga nigo ansemenene eringete gochikomo chia obokoreri we serikali ya Kenya kwanza obutaranyare kwaliganya ababwatani korwa ase serikali yo akolenda se page ya 5 nigo emurikirite umurwaniriri bwekirgo kyobora ibwense Peter Kenneth yobete kago kwanera ningi atachikoba kago kirana asumusangirikano yo Limuru 3 echinga kyabete gapo goli wa amabolio asabeteka kwenekenga omusangirikano yo tolio mwikirano ekiageranga tobwati obwasyobu naendekiringa kyae tali okolenta amo abaraikurwase orogongoro lirwa Mount Kenya asabeteka kwenekenga kusasabeteka kubolibwa nga nanchirenitenga Dr. William Ruto nero moraibense agatebanga kolengana nere na muri organized ko moraibense andeni go aitaberenete no boraibwa yaskolende abeteka kubolibwa nga ningi kiragerero munyene tairira ko ikirana asumusangirikano yo asabetega ko nikinga onye musangirikano yo togo chikoba gokorenda yo kabero muraibense Uhuru Kenyatta na boigo mukonyi bo muraibense Rigathi Gachagua igonga omusangirikano yo toli ikirano yo takwemanyanga amabulere abetega ko boliwa na boigo chinjira abetega ko iraniria egazeti ne ya Daily Nation page ne ya 5 ase page ya 5 nalimo nigo emurikirite ngakibono ase ensemeri yense ya Kenya na boigo Uganda nakibono yaberege kompetanse ese yo gwanchirana asokwanike mnanko gali abare SGR ijera bege koira mafuta ose oil weka asensemeri ya Kampala yankubatikana ni chinkwana chabete chikwane kikwa katiyo maravensi ya Kenya na boigo Museveni ase amatukabere ose tara ya matuko abere gocha asense ya Kenya achinga kibabete bakwanike ngani go barachikogali ya SGR ijera chikoba kegutumika ase okwanike ngoru sebare amafta korwa ase baende getinga babere bagwanchirana korusia amafta wetera ase ensemeri ya Eldoret wekera ase ensemeri ya Kampala wetera DRC Congo ejo erachikoba yekoenekia obokoreri obuya koska basyoga ase page ne ya 5 na 3 nigo emurikirete nakibona abanyanyimbo korwa sense ya Kenya chimibere barachikoba bagwikirana asensemeri ya Haiti wiki ewocha asibakagere gwikirana asenseri ya Caribbean chitariki 2023 chitariki 2024 chumutinyo 5 omwako yiga ayango batkana no wanchirana kwa bete gukwenekibwa hagati y'umurayiwense ya Kenya n'enseri ya United Nations kiraba bete bakoywa obuchika nga ense ya Kenya yabege kora mission yeyo kero
osengani gagocha magega yomora iwense gokore taro ya bene gocha asense meria US asbabete bagukora obwanchira nanga aba Kenya gose abanyimbo gora sense ya Kenya na barabe bakora umurubiriyo erinde ko ene kyanga bachiko babakoreta obotoereru ase chinse mochiri wekera ase page ya 10 muri anigo emurikerete amabolyo agendete kuboliwa anene korwa ase ababunge magega yikigancha ge serikali kwene kyanga nigo kochaka mwaka bwishiri bubere na 15 wiko mwaka bwishiri bubere nemerongebere na isana na ibere nigo serikali yabereke gutumeka chibilioni 11.5 asigika kimyaka 12 asogwene kyanga ngokora bali amonchirulyo ayare repairs ase chinyomba chyo chiye osechi abisi chinene ache serikali osechi nse ya Kenya kero babere bako mulikira ensemeria state house kero yabeteke gokorerwa repairs kero babere bako mochia serikali asogutumika chibese chichinyinge chinga ki ense ya Kenya egendete gwitira amakongo anena sense meli ya uchumi nigo bamulikira tengane ya sobime asibagane kumanya ninge kogera serikali gutumika chibese chinyinge likali gutumika chibese icho ase okoligereria amaganyo y'abakenya mwanchi muliyeria igaba se page ya 10 nondekero moelyo gukumulikira magazeti litukulero asensemeri ya Daily Nation Kwendo mwanchu muliria ondizi tiviniko towa weta kongenda asumuti moko oromo kikingoirana mimbe kuba manyana ragyaya amulekeire ime gazeti ya The Standard tobasa uska tobasa konyegera Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mwanchumurelia ondizi TV mkwale nuvene ase entunda yende ime yomuroberio obwensa kiabo na botambe netoko bato kumulekera amagazeti kolende bali amore ase chinse changumbu mubwata bayiri abasani babwate emeroberio yombaniro kwagacha tuzale kumanya enjira enyororo jogo tomachibesa chiao nereri wanyogotete gotumira abantu bali to tigetegega sense ya Kenya mete kwigarutara test ni berie korukoro ngombo ngakiere metinga mwanchi muri elyo legali chinse chiri cha Michael chi project ni chinyinga abo ategega sense ya Kenya wanyogotete gotuma chibesa chiabo asenchira ya raisi so asense meli ya Google Play Store download app ya TapTap app ne ya TapTap tuma chibesa chiabo gali ugotumeka promo code ya Ndizi TV ekero gutumike promo code ya Ndizi TV na liyo kwenyolera obwansu byakigimagali ekero gutuma $50 nigo kwenyolera $20 iko muno kunya gutuma chibesa chinyinge kuno kunya kwenyolera $1 chichinyinge bagotemanga TapTap Send more, spend less. Yes, mwenga tomachinke
tumeka chinke yani chibesa omate ndongere kuruma frida uneka rogo to machibesa baba uko na chibesa nyingi transaction transaction yamanya ko yaba kunebesa kandi wanyo utumira umuntu akonyeke karo wanya nge transaction ida demia na ne chibesa chinke cyari ngo kokoruma kire urinde tap ne renjira ya bene yo tuma chibesa cyano kwa kinga cyabere kigoika numuroberiyo umureki nabwe kunengibwa ne mitandao eliye kumurikira obutumikirwe ki app yekiko kunga Google Play Store ani app to Google Play Store eyine enkora tilingi kingosiekere korende nigo ere yeke ne kingima ya murekiru na wantira nwa nabamanyi be mitandao Google Play Store entera bene automativeza cyao ngwetera tap yendeke tap yes kwa nino mwanchi munende zeti toso asense moya gazeti Neya The Standard page yakabere engana emurekeire nigoro yoko gania kwa magacho area State House gwetera as chipesa chekerengo ye bilioni ayamon guta isano engana yabere kola tama berera amanene as enzemo area bisimure bwense balieti koyegwa chibese cyo asenjo koneka ababere boigo bako rosie oboje bosokora repairs ase nyumba chuburai anemono ime ya Nairobi Mombasa na Nakuru na wewe State Lodge isano nemo chinsemo abune ntira yoko nekinga babeire bago chironge nawe ko chikorokana ngane chobisi chiria chumurai ibwense toskaboso kase page ya gatatu igazeti Neya The Standard nigoro yokwanira igoro yomwakili yomo obekire asekigameno chebiche enene asigazeti yao se screen yao yomwakili Albanas kioko ase ekigambiro kirekene kebini mani lokot oyobet gago kana ngatabeta kuiba egori egari yekerengo chiribu chimia isatokorwa ase kampuni ya Mumsa Kenya Limited askorende nachi ebina gelba shikwe abe tekakurwa ochika abuna abe gakubwato kwa maiga yogwa kana bondi chiribu chimia isa nobose kona na cash bail chiribu chimia ibere ekine kunokera gebwatu wa chitariki emerongo tato boigo ni yokwanira igoro yekina igati yo musubati oyomo oyo ogendrete gusa kwa mirina boyo kurwa okore ekero kyane anomono igoro yo mwana bagwate nomo America aseigo inegati ya ayali amurekere megazeti ya The Standard page Neya gatatu toso page ya kane yokwanira igoro yekyombekeria gia Teacher Service Commission gekori kia abor kia ase bono babere bakoseria ngani go barabe bawo chikobuta ose kotenenia emberemo aboro kyo barabe ase mugero tabakora na eskuru owekera lituko lia ejuma ase kolende ekyombe gya TSE kyabeire gekurwa ogochika gotia ase aboro kia abanene ko bagotuma amaliko abo gotia ase ekyombe kyo gwikera lituko lya lero ase boro kia bande bonse barabe mbarakira na ase chiskuru ekyo mbabe baoteneni wa emeremo yemaiga yekyombe kelia kya kupet na bokirikwira aboro kia babe tabagwe soki bene nako gendra kugira aboro kiwa waskore ninga tato kumulikira na koranga nkeke serikali erabe geko irera anmono igoro engane ye toskebo so kase page ya gatano nemo ni okwanira igoro yekyama kelia kya UDA wono kyaberege bweso kiberera uzago yakera ekoko anemono asukugania ebyama binde bide ebike kogunwa elinegoso asikyama kelia kya UDA oyora kandida koba ase omustari wosigo chikobune kyama kyaye msali ya mudabadi oyobera koralinga na barabe gako enekinga wosegotera asobo tukibwabere bokorwa na bali kibega zeti ne wabere kumanya
nonyanga nige kiama keria kia is ANC kiomurai ose omwaziri otenerete abo waziri Musalia Mudavadi kiabeire amo kiama keria kirabe ase okiraso mustari busio asoko bunwa elinegoswa ase obomo use kiama keria kia UDA kolende nigo omumanyoyo mpuse kirolyo yomo oyo ole ime kiama keria kia ANC oyo betega ukwana asentereria taganiti abega gwoturwa ebyeta bose anonymity abega banga nige ati kwekera chiko bose omotengecho omonene chinga Kimudavadi araga swase kiama kia UDA atalikurwa machiko ande onsi asikolende emerobiri wegonero ase komokora Musalia Mudavadi koba omokonyi okabere ase kiama keria kia UDA asabara bakugwatena na Rigathi Gachagua oyugwekera bono iga ore omu konyi wumurai ase kiama keria kia UDA boigo egazete The Standard nigemurikirete igoro yakarangalyo yojukomenta bosegwetia mabuta kurwa ase umuchi odora twetera goika Kampala buna entira ya munyokorosi obwamate obyegate ense chwa Kenya na boigo ense elia ya Buganda tosikabose kase page elia ya gatano na kabere nigo abaseneta barachi kumuunenki na bwe kumubuli amabuli amangeze omugabana we county area ya Nakuru Susan Kihika igoro yogosieko kunyagitari area ya War Memorial nyagitari bete gosieko maiga yemusana entindi korokana egati yabarai ime ye county area ya Nakuru anamono igoro yoboteneri wenyagitari ejo ya War Memorial nyagitari ya War Memorial ere asensemo area ya Milimani Estate ya betege usiekwa ekabe usiekwa chitariki emerongevere na isato omutienyi omutani omwako yo asekolende nonyanga ekigambiro kabere kurwa amachiko amange namarago amange nigo ekaserikali county area ya Nakuru etraba geko igwera amaganyo ayo tosikabose kase page ya gatano na gatatu niyo kwanera igoro ya siasa cha Mount Kenya akubulinga omurai omurai omokonyi omurai Gwense Gachagua nigo bono arasa kumubose asengencho nigo abarai bate banga nigo bono babere bawotwara chitangutangu nobo sani bwa yuti asumurai Gwense barakanga niga bera korokananga obeire gakonyegerea usani bwa nabo igoni garokaninga traba gawikirania emerobiri ya na ebwendrete egati yabarai nigo babere bakora bawotebanga egati yebimanyele bose ebintabera akora nigo byabere bigoro kinga omurai omukonyi murai Gwense tayandrati taroti asentira ere engiya egati amangana bakumuchi na sengencho atabete gawikirana ase omoyega oliobete koleta amose ikakebete koleta omurai Gwense omurai Uganda Yoweri Museveni ase atabeta korokana boigo chinga kichiria chokotianibwa kwa bajaji emerongevere mukonyi omurai Gwense tabete kakorokana boigo lidi igikaro kelike bete koleta amo abagwatani akorwa asorogongo rwa Africa inse yomo osangerkano Africa Fertilizer and Soil Health Summit ase nyumba area yemeyega ya Kenyatta International Convention Center Rigathi Gachagua tabete korokana igatia mangana watebanga ababere bawotwara chitangutangu nerenga naruchi asaronge boli boigo busani boli agwate gotia sumura Gwense mbuya bugwendrete ayinaro igatia mabolio amange agendrete igoro yingana eyo eni gaucha boigo kero abarai bagendrete kwaligania egikarukira bekoleta abarai kurwa asorogongo rwa Mount Kenya anene mono balia bakwamerelia serikali na boigo asabara bakonera amangana amange anene mono ali adengete ogwakana wechibesa atiria
bose okwena nuguchi besa batabanga one man one shilling one vote abatabanga nigo umuntu yomo aiwe tibesa gwetani kukubwatikana nawe gentera wakachikura igo abakenya tibesa tibeti kuba kukubwatikana nomubaro w'abantu bali ase ensemeye musa sensemo yedemo muroberia umukonyi bumurewense Rigathi Gachagua bera kokoboko lende tewitowikirana asirikare kyari muru 3 Poskemos yikase peji ya Kianda nigo umuriki wotambe ase wizara elia yowagati wechinyomba nabo igo emeroberio ase chinyomba ase chinsemo chiria chimechi emenene bose housing and urban development Charles Hinga beire gagote banga agagusaba ebunge egochia korosia amachiko yokone kinga yokumulekera ibuna chinyomba chirabe chiko enanwa gojia ase aba Kenya asingabera usaba nawe gotoma egati amagania ayo aligeti abegago bwachugwa elinde kona kinga aba Kenya bonsingo chikonyola bali sinyombechi cherigo lirike ase ligo lidia like libwenda toskobose kasepeji ye 10 nigo oroboti ruwa mugwe chinse imense engima ruwabeire rogosoki warokoroki ngawo wikera boneka nigo obotwali bogendrete na boigo oboito kwe tingiti choro sana rogenda sinsemo engana yabere kwirera ebintu ebinge bose wikire myaka emerongo ebere yabere gweta nigo tingiti choro sana chiribu inye cyabere chigo itwa bose koba ase komu ase kolende chingake chiria cha corona bose ngakeli covid ya lengo nigo abanta bange babete bagotiga obotwali nabo igo oboiti wechingiti choro sana asikolende bone bitambo kweribonetse koirwa elekwera ngo kora tori amangana alengete obotwali tuskobose kasepeji komina limo nigo engana elia engete ochikoroswa kwa mugose entira elia yoko okocha amo anene mono ase ebyombe au esentira elia yoko bisira bokokunga pandemic treaty imensi cha Kenya nigo yabere konyora akongukegima asengenjo nigo ebinti byabete bikocha amo asikolende byabete bikokano kubwatekana nokorokananga nigo byali chikorosia faida bose korosia faida toskoka kasepeji 10 kabere nigo bono umurai wense ya America Biden na boigo oyo kabere umurai wense Donald Trump bono barachi gotwara umjandara omonene kigima bose debate enene kera chikoraga chitariki emerongo ebere na isano na ibere chomotienyi obatano nalimo naboigo umutinyi okianda nigo bayigo barabigo twara debate asibara bakumulekera amangana amange anemono aliagendrete imeyense ya America naye nigegocha maiga boyo twara omoyega ongabuno yose gotwara egekaro kenga bunekyo ase emyaka ene yabeire igego eta Wego nigo abamenyi be county ya Nairobi babeire bakumugania omugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja kwerege tambokero na mono asobwagati we kinyomba kitanjeri epeji 13 nigo kampuni ya Airtel yabereye kubwa ekinageti bilioni inye igoro yogo chikwena na guchisimi bose okorosi gwa gwechisimi nigo babere bakubwa ekina ekyo ekine kibarwate mamincha ye kampuni area ya Nyutu Agrovet nigo benchi y'abajaji batano bakorahuwa na Justice Mohamed Wasam, Patrick Yage, Lydia Achode,
John Mativo na ngenche babete bagotuguterare ekina kyabete kubiko busiweke kambero ni kampuni ya Nyutu asebono yabeire egekwegwa libaga lyabene asokoro sisi michina bochiena na asebono watabuati mangana ande onzi akobatanga kutukogendera nobontelia bwaboguna kampuni area ya Airtel monte mulelia on Dizi TV oroboturo lengete kampuni ya Airtel otutukira omwelio wokumulekera amagazeti emabia yabono sikoleta rabatoko tawokia omoroberio wensakia nigo Sara Stanish arokera na ime studio asenda to kuyariga ni bene ase omoroberio gwatoke Friday asego ase tambe ntoko mwali bagari ya bene kolende Frida na abange babere basoemye omoroberio wensakia mbara bya babose orocha sensemo yao. Okay, yule mmoja akotebanga good morning Frida na job mpema sana kirondo chenga Bakres Rono akotebanga mwana comedian chuko ndani kutoka Kegogi representing team Omoitongo mpema sana Walter Riova Kuroimba Kasi tuned in mara akotebanga tuned in good morning tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi from Narok Piuso Sore chairman yechin sanako korwa gesere no ndi miyo moroberio. Wow, en chairman yechin sanako kime litali yakima kero muntu nabate litali ya tebida kwikulige litali akonie yetali watu wansu na kinganje za mashabiki to Dizi TV amalie tama ya yobeshebe shine tunda green amalie tama ya musoli bwege susuma amalie tama ya nakibono mbanje tekikima yotenga good morning Kerandi Dennis aka musoli bwege susu watching live from Nakuru. Alright abuniga tiabera kwa so imyumuro biri bwensaka sekonda twanda to kunyulinga nabo kwa Dizi TV na ATV elia wanjete ATV enamba AM aso tumelieta kuza ase namba AM isanemo enoti AM tumelieta kuza ase enamba ya 15601 ndoli kona cha kende kikima mwantu kuli Dizi TV nabo mbale bana nitibuaka atabanga wakandi ochimuka so kule nengane ti Frida oba ko ba United babu atesi kwanza na bate mwantu wale Dizi TV kora tiki okora bono higa watesi yao kabisa ekema watira batebya ngo bakora yenda gali sokolike MSMS aha rikelieta kuza tumagochia ase namba ya 15601 okotumalita kuza gochia ase namba ya 15601 ote umategalinga senda ngokoleterere option endanga ninga content creator of the year achoro monto liwanchete lyokora kwa content gali molike gabu toma option ya kabere egoko boli getaseni kire dikeliwanchete kurasoro bongorwa usi toma na maya gatato egoko boli ya station ye TV liwanchete igabona no kulika Dizi TV otome absolutely kurendeyo umurobili yini go kolekana free zero rate enye tukwati credit ano tukwati credit no kugwate mkopo 500 korate mango gosorolenge message yungo gende tuli gwakani gwakende yansi usewe kana botara mtandao www.kuzaawasco.ke icholia amaboli koboli gwa na akira Dizi TV una ena station enamba AM ime yense twa Kenya na bwigo station ya elie wanchete ndugu wanchete na tokole teremero velio echi na tokoko kiremambi na yatorokyo wanchani aso kwa kira Dizi TV una station elia wanchete kolende Frida nigo ebiro bya beire bikomnyoka kegima ase emambi yabono screen inkwira libagari abene kwiraniria abaliriri ba Dizi TV bale tobere tukugwatira na ase wiki ichabeire entambi uchakare tukuliti chirimo wika ejikoliye nyongeza taligendo kere kyororo kabisa asiko tatambia mono asukugwatira na 92 asenda baibe Abigail Nyanchama oyobere bakone kichibicha nawe namalioge rawekera asenjero wekera nawe Kelvin Mugambi boyiko ime ijomoro berio wensa kenabere obere akugwatira na 92 kone kinga tobe tokonyara mangana ya
wetera senchira yobo ikeranu. Okay, ntara korera job nararanga Victor Omondo no akabwatiri omurubiryo Edwin Matagaro Brown Nchari akiwa estate of Nyariacho, the capital city of Nyamira no areme Motangi Obibawa awatanga morning tuned in ekirando chenga MC Sairo pamoja from St Joseph Amasabo Parish Veni Mobisa Kurwa Bonchari bomali bagesore niko ndani Lydia Mose Hi Frida na Job tuko pamoja adanga Salimu Nyanjama adanga na wale na Wycliffe Mose Kurastin Semo Chirichanya Koe Mariba Rose Michemo Nairobi Pipeline Mwingine Del Monte na Habi Naftali Onyango wako pamoja katorocho mwenye kidogo ito Kennedy Gisemba adanga Minto Bwakire Bwakire wiyakondo mwanchimuri hili ambia mwana sana asiko bergo gutugwata kuri emambiyari ngengi yabo ikirabonega tuanchere toswasensemeli ya kabere studio tukwera nasegekekekerwasyo twirane ne restanish yeraga tuletero murobelio oyibwatuke igokonya gutumira request yabo mapema obego kwenia ebirugo byabo obego guitera ebirukunyo biye wikingima asebali moko genda ekanisa litukolia mambi tabukana sabatengia nabo igo bali bakogenda ekanisa lituko lya Jumapili tabukana ilibo igo mutwale emurubelio umuya obwekanisa bose ibada engia nabo gaba utumuka likolia lero tabukana ilinga mwebe moyikirana asemskiti mutwale esbo swali okuya asebo igo bali ratwale emeyega aho ni mate weekend n'enchambe tabukana ili amaya drive safely kabe muko watia machiko abekire na serikali ne kuona kinga ntobagane tiri tuko retichi limona abagane iri weekend ingia ngendo utwarulelia uya Imyandizi TV na buo obwansu umuguse tobera ndeli tukolie Jumatatu astora betogusanga amana